Aphrangsi North East Hills Today abirta kelang arat do-an aphan neli Martin Ingti ahin pen suri si kardom nangpajirlo lapen puthot nanglitum aphan birta keme nangvanpilo. Niphai nerkep Phaikuni achiklo Shotokan Karate Academy ingpuponlo. Adim lake Vothatlangso, Arnam Nongthu Don Bosco Higher Secondary School. Jongsi nanglitum asomar ketoidunji aning hangdo pulo tangte, la aber kipi a-number along nanglitum call iknon. A-number lake 9365053527. Labangso number along nanglitum call iknon lapen nanglitum details nanglitum longponpo. Nanglitum ador jumhek pen nanglitum asomar aphan pacharli longji, lasi pederdepin pen nanglitum labangso number along call iknon. Hanse alangli ke dak Karbi Anglong angbong technical direct style head di, Hemphu lo, lasi choro lo, lapen ke itum along do parents sita mana peng do, Mister Waisong Terang, forest range officer, lapen parents atum ke well dak. And Mister Martin Ingti, di dak karate master lo, instructor lo, aphong aphong itum chingvai. Lapen ke pini ke chekok chilo. Lasi ning arong lo. Pakadu ita Richard Das na. Di. Lasi kethan kithi hekpo. Nanglitum riso kajang atum la Shotokan Karate Do ta isi mesen avar asai lo. Neli kumolang 2002, Shotokan Karate Do, pali halabangso nelitum ke akaprek aron pensi kedam, Taekwondo. No? Halaso ahut bang thong ke ban anyo la iphong phong hadi. Anamat Parents Day ahut ta demonstration ta bang thong ke la field things ta. Di, long ipik, we benefit a lot from even this Shotokan Karate Do. Physical fitness, one benefit, no? Ilitum, i-ok ipran kachepame, kachepephiri, ko-an ma kachevan nangji, ko-an ma kechon nangji, jo, amatsi ilitum a-ok anta, itum aning hang aling. Ikroi. Lahelo exercise lasi. Physical fitness nathu, ibang ipok ipran keme, kangtang kangsak, la isi lo. Isi abang ke mental, emotional benefit pada do. Itum kamatha dam hedi. Clear o lahe. Concentration dopik ke. Lasi deho jarnak na. Lasi concentration dopik apotsi itum emotional, mane emotional and mental fitness is the alertness and confidence emotionally. Lasi itum ning theklong do. Lapen ke ilitum tere thap the. Ne asap saldi kan theke. Di. Lasi ning theklong do. O lapen ke itum concentration aphan irapik exercise lo. Lo porhi aphan ni to, lo concentrate tha. Son suri kamatha dam do pethe. Seta ilong van dan non to hini ala kitab along van tha to. Concentrate lo te pakka. Kon tang khom chelang nangji ding kon, kene ni kem tang na. Ana concentration kan chelang nangji. Son thakthak si, a mental, emotional fitness and benefit nangtum hedi, kata isi alam lo. Mane non itum use Shotokan Karate ke lake recognize. Government recognize, lapen Assam Olympic alongsi recognize do. Federation ke Assam Olympic along. Then la khela ke lason lo. Son thom bak khela doji. Yearly, isi abang ke district game doji. Anpar isi abang ke inter district khela doji. Anpar ke Shotokan khela state doji. Khela ta Indian level, state level. Inter district level. Tinta khela compulsory, baki khela abang ke evening kehang. Jongsi bahera khela international khela dun tung pulote lata do.